Need kaadrid on filmitud Venezuela pealinnas täna varahommikul. Umbes kella 2 ajal öösel alustas USA õhurünnakut mitmete militaarobjektide suunal ning samal ajal sisenesid Ühendriikide väed Venezuela riigipea residentsi ning võtsid kinni nii Nicolas Maduro kui ka tema abikaasa. Trumpi administratsiooni jaoks on Venezuela ja selle juht olnud pinnuks silmas juba pikemalt, kuna Trumpi sõnul on Venezuelal ja Madurol isiklikult suur roll Ameerikasse jõudvates narkootikumides. Arengud, mis siin viimastel nädalatel, kuudel on toimunud, mis on justkui andnud sellise põhjuse Ühendriikide jõulisemaks käitumiseks, on siis Trumpi administratsiooni poolt välja kuulutatud sõda narkokuritegevuse vastu ja kõik võimaliku illegaalse narkokaubanduse vastu, mis siis mõjutab Ühendriikide sisemist olukorda. Ja see on ka see nii-öelda põhjus, miks me näeme neid sündmusi arenevad selliselt, mis viis siis täna hommikuse erioperatsioonini. Venezuela valitsuse jaoks on liidri asukoht ja seisund seni teadmata. Ante esta brutal situación y ante este brutal ataque, nosotros desconocemos el paradero del presidente Nicolás Maduro y de la primera dama Cilia Flores. Exigimos al gobierno del presidente Donald Trump prueba de vida inmediata de la vida del presidente Maduro y de la primera dama. Trump teatas laupäeval, et Maduro ja tema abikaasa lennutati vastu hommikut riigist välja. USA peaprokuröri sõnul on nad plaanis anda New Yorgis kohtu alla. Madurole esitatud süüdistuste nimekiri on pikk. Seal on üles loetletud nii narkoterrorismi vandenõu, kokaiini impordi vandenõu kui ka kuulipildujate ja hävitusseadmete omamine. Mihkelsoni sõnul on Maduro presidendiks saamise legitiimsus küll kaheldav, kuid USA sõjaline operatsioon peaks ka meid siin 10 000 kilomeetrit kaugemal Eestis muutma murelikuks. See samm kinnitab, et Trumpi arvamuse kohaselt saavad suured poliitikat teha jõuga. Meie kui väike riigi jaoks, kes me ju oleme kogu aeg mitte ainult rõhutanud, vaid kelle jaoks on rahvusvaheline õigus väga põhimõtteline kaitsekilp, mis kaitseb meiesuguseid riike siis nende eest, kelle jaoks jõud trumpab õiguse üle. Puht spekulatiivselt võib öelda, et pärast täna hommikust erioperatsiooni on Venemaal järjekordselt rohkem tegevusvabadust ja väga raskeks muutub või raskemaks muutub kritiseerida nende tegevust lähtuvalt just nimelt rahvusvahelisest õigusest. Euroopa Liidu välisasjade ja julgeolekupoliitika kõrge esindaja ja Euroopa Komisjoni asepresident Kaja Kallas sõnas täna ühismeedias, et Madurol küll puudub legitiimsus, kuid Euroopa Liit seisab rahumeelse ülemineku eest, sest igal juhul tuleb austada rahvusvahelise õiguse põhimõtteid. Eesti välisminister Margus Tsahkna lisas, et Maduro pärast me pisaraid ei vala, kuid kõigis sammudes tuleb lähtuda ÜRO põhikirja põhimõtetest, mis tõttu tuleb hoiduda olukorra pingestamisest. Välisministeerium jälgib arenguid Venezuelas pingsalt, sest seal elab üle 230 eestlase. Kõikidel Venezuelas reisil viibivatel Eesti kodanikel palub Välisministeerium endast teada anda. Marko Mihkelson nõustub, et kui seni on Euroopa Liit Trumpi jõulisi samme silunud, siis alates tänasest on see märksa keerulisem. Kindlasti väga paljud ootavad neid seletusi Ühendriikide poolt, kaasa arvatud meie kui liitlased, et sellel on pikaajalised järelmid ja kindlasti maailm enne kui ta muutub rahulikumaks, tõenäoliselt läheb veelgi turbulentsemaks.